Hey, radio escuchanan tur di Bos di Boneiru. Feliz atardi, nos ta bek atrobe den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne pa trece bo informacionnan deportivo cu nos tin pa bo, cu nos a compila pa bo, asina pa bo ta bon informa di tur locual cu ta sosode den nos mundo di Deporte aki na Boneiru y tambe tanto internacional. Awe nos ta den studio ami cu mi brother Sharit da Silva Piloto ta nos dos ta den studio awe cu ta bay be programa aki. Ta kere Feliciano lo a decidi tuma un di sosiego we di rust. Ah no trabou tin. Trabou riba mas tin shona ke men di trabou tin ta tuma luga. Bo si Boneiru ta Feliciano mes ta tra Riba su masnan para ketu. Mas Feliciano ta subi mas? No, nunca bo bira. No, e ta manda buska tradonan pa bin subi mas p'e, pero e ta e ta control, controla. Si, si, si. Si, asina ei. Shonnan tur, un felis atardi. Un saludo pa Erika Mercera, saludo tambe pa Inés Martes, manera semper ku ta ei mi tanta sinta skuchando radio tur dia. Tambe pa mi koleganan aya na airport tambe, nan ta merdi ora nan dal un break asina ke radio mester bai na 94.7 pa nan skucha deporte di Bos di Boneiru. No, no ke radio ta bai na 94.7, radio ta biba na 94.7 serka mi koleganan aya na trabou tambe. Shownan, awe nos ta kuminsá di e forma aki, nos kier a manda un. Nos kere na nos amigu kolega ka bai sosegá, Wòti Emerenciana. Awe si Wòti tabata ta na bida, el a kumpli 59 aña se ta ta na bida. I nos ta, ya, nos lo felisit'é. Deskanso na su kasá, yunan i famianan tur ku pèrdida di Wòti. Ya, se ta ta tei, kisas nos tur lo selebrá Hunto cu Wòti awe den studio aki nos lo ta tin nos bolonan, nos koe bebenan, eh, manera semper. Pero ta camino cu Wòti ta e sa cu nos a nos a manda un saludo p'e, un felicitacion p'e, asina e ta mira nos pasobra nos sa cu e ta orguyoso di e programa di deporte aki cu a pesar cu e no t'ey e programa ta sigui drei bala bala! Asina mes no Sharit? Sigur. Ha? Bala bala! Raketo. Na memoria di Wòti Sandobal Cristobal Emerenciana. Descanso. Asina ei, nos ta sigui tambe ku nos parti di deportenan ku nos a kompilá pa bosnan tur. Hey, deporte tabata hopi interesante fin di siman aki, Sharit. Hopi interesante, futbòl sigur, buèlta di kuater, play-off di kuater, kon ku bo ke yam'é, tantu na Boneiru, aya na Kòrsou tambe ku ta ta hòt, kimá kompleto, rèfrinan a disidí di buta ku abou. Ku tur e konan problemanan ku ta tin den futbòl na Kòrsou aya na Boneiru kinan ta kandele koki ta ta. Beisbòl Grandes Liga tambe wan raketu sorpresa tras di sorpresa ta kai. Ekiponan di beisbòl di Grandes Liga ku a sali na promé lugá ku tantu riba shen viktoria pa aña ta bai kas ayayay doló hopi hende na yoramentu. Mira aki na Europa ya tambe. Clásico, ayera ta ta dia di clásiconan na henter Europa. Aki aya tur e weganan cu ta tin un dje weganan cu ta hala mas atencion mes tabata Barcelona, Real Madrid ayera. Na Boneiru ke sigur nan tin bastante fanatico cu di tanto e dos ekiponan aki tambe nos tin informacion di e parti nei tambe. Pero hopi tambe ta tin baseball di Little League of di Pony League tambe segun mi no, pero nos no ta hañando informacion sin cu check ta. Kon bin nos no ta hañando e informashonnan di e weganan? Ta spera ku esunnan ku ta skucha nos ku ta tras di e evento ei tambe, tras di e torneo, kampeonato ku ta tuma di nos tuma lugá di nos hóbennan den Pony League, ku nan por fasilitá nos e resultadonan ya nos por kompartí nan ku nos oyentenan aki na Bos di Boneiru. Nos ban kuminsá mira kisho nan nos a nos mester mañan fe wòki mi ta bisa tur hende mañan nos tin Patrick Mariana den nos programa nos ta bai kombersá ku Patrick Mariana mañan wak pa bo ta klabá na Bos di Boneiru 94.7 pasobra e ta bai duna par e informashon bastante interesante tambe nos no sa esaki ta en konekshon nos a mira un karta ku FFB ta buska hendenan ku ta interesá ku ke traha pa FFB. Nos ta bay wak ku nos por trese karta tambe mañan. Ku nan ta buskando hendenan ku ke solisitá pa forma parti part timer pa traha den yuda FFB den e partinan organisatorio, deportivo di di sí den e parti di yuda FFB den e parti ei. Esei ta lokual ku nos tin. Nos ban wak kiko nos tin den e weganan di futbòl ku a tuma lugá den fin di siman. Interesante weganan ta ta. Nan a gosa. Nos chèk ku Sharita. Awe ta Sharita ei. Men Sharita ei, ora ku Sharita ei, nos tin highlights. Anto nos ta ban kuminsá ku e highlight di dja djabièrnè. Nos tin highlight di djabièrnè. Di e partido entre Atletico Flamingo y tambe ekipo di Vitesse ka tuma luga, un partido ku a kaba ku skor di kuater pa nada y nos ta bai laga bo, mi ta pasa riba e komunikado prome despues nos ta pasa e highlights di e e golnan di Atletico Flamingo kontra Vitesse. Djabièrnè ultimo fecha dieskuater di òktober binti 22, partido number tres di play-off di kuater a bai entre Flamingo i Vitesse. E partido aki a mira kuater gol. Den e promé mitar, Flamingo ta habri e skor na di 43 minüt ku gol di Rashon Anita. E partido ta bai sosegá un pa nada pa e ekipo di Atletico Flamingo i despues Den di dos mitar, na di 66 minuut ora ke rabunan tabata ta riba, Roger, Roger Anita, ruman di Reshon Anita, ta manda Flamingo ariba dos pa nada i na di 75 minuut Leonard Clemencia ta hasi e partido tres pa nada pa Atletico Flamingo i un bia mas na di 86 minuut Roger Anita ta score Su di dos gol di e partido y ta manda Flamingo kuater pa nada ariba. Tremendo Roger Anita e mucha homber ki no sa haci boroto paso hopi palabra ta boroto e no ta haci boroto e ta haci. Ato Shari nos tin bay busca e e e e pida ke el a bisa na kuminsamentu di kampionato ke men awoki tur hende poko poko e ta serando tur hende su boka no ke men di e tin rason Rajor Anita boroto sin boroto ate ta un pia den final ei un pia ta den final refri ke a dirigi e partido ei tabata ta Essel Dimi. Di Kòrsou ku a dirigí e partido. Un bon asistensia tambe ta tin pa e partido ei. Un total di 532 fanátiko a paga pa mira e wega ei, kaminda ku 375 tabata adulto, 97 tabata mucha i 60 tabata ta 60 plus. Nos ta bai pa e e highlightsnan ku nos tin pa abo di pa di e golnan di Atletico Flamingo di djabièrnè. Sharit, bo por buta nan pa nos mira? Esunnan ku ta na radio ta skucha no. Nan ta bai skucha kon nos a kanta e golnan e dia ei. Un chiko di Vitesse yama Palacios na ora. Atacando! Sempal ta domina! Sempal perdiendo bala, kita kinan pa Libania, un otro tremendo partido, Libania ta cruza den area, portero tira e bala! E bala, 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 e bala! E bala ta den gol! Multi, multi, multi posto Shiba! Ando Giovanni Makai, Makai Roosje, e ta cambiele, e ta cambiele, ta ken ta yeba lina na Libania. Libania ta buta e bala abou. E ta sali bon fejongodo. E ta lag'el e pa Anita. Anita den kele meimei. Bon pa Wesa drentando Anita. E tiro! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! Flamingo! Multiposto Shiba! Flamingo ta hinka di dos gol awe nochi riba tremendo atake. Bot, zijn pal ku bot, zijn pal ku bot, e portero e bala, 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 e bala ta den gol! Flamingo! Petishon tambe plus ripetishon di resultado. Ta prome bia ku nan ta topa den un final. Atacando, tiro, e bala! Soberano Flamingo! Yes! E asina bo ta mira nos a pasa e highlights di e golnan di Flamingo di djabierne kontra ekipo di Vitesse. Esaki a pone ku na e momentonan ei Flamingo ta bai riba e tabla di posishon ku tres punto. E ta tin tres punto riba su nomber ku un saldo di gol bon positivo ku asina tambe ta trese nan bek den e kontienda pa por bringa pa yega pa final y Vitesse a keda cu tres punto y aya banda nan djabierne momento ey Real ta tin tres punto y Vespo cu cero punto y e dos equiponan ki mester a topa otro ayera Vespo y Real un partido caminda cu equipo di Vespo Tambe ta tin ku buska su viktoria pa asina e tambe keda ku e speransanan pa yega final. I nos ta pasa riba esaki tambe, pero promé nos ta rese komunikado di parti di FFB, esun ofisial, kaminda ta bisa djadumingu último fecha dieseis di òktober 2022 e partido number kuater di play-off di kuater a bai entre Vespo i Real Rincon. Un partido ku a mira kuater gol. Den prome mitad Real Rincon ta habri e score na di diesnuebe minuut cu un cabesazo di Remien Yanga, esaki ta yu di Rillof Yanga, cu a drenta e partido habri e score manda Real Rincon ariba uno sero y na di 28 minuut tabata Fabio Hirek ta score e di dos gol pa Real Rincon y despues na di despues na di 32 minuut y cuarenta Na 32 minuut y tambe 42 minuut tabata Vespo pa medio di Papa Isenia ta score e dos golnan pa medio di un pinalti akinan pa asina empata e partido e asina empata e partido na e momentonan ey e partido bay sosega tambe cu un empate na E parti di sosiego y den di dos mitar tur dos a sigui bringa pa logra nan golnan, pero den e caso aki nan no a yega na mas gol y e score final a resulta di ta dos dos pa Vespo y tambe Real Rincon y nos ta bay na e momentonan cu e golnan a cay. Sharit. Barrera di dos homber, Lacey Boleta ta bay cruza, e ta cruza den area, cabezazo, bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Remian Yanga! Ta yega cerca Wewe, Wewe ta kop. Frazier ta lope, Frazier ta bute bala den area grandi tentando Hire, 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 Hire! Trinidad ta yega e bala bay gol! E bala, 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 bala ta den gol! 31 minuut di e prome tempo. Vespo tin ku kuminsá na kòrta ventaha awor aki, Rai. Eksakto. Cooks den área grandi, nan ta tumb'é. Árbitro ta pita penalti. Saludo pa Patrick Mariano. Bo sa mira Tiro e bala! E bala, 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 e bala ta den gol! E ta entreg'é pa Chando. Chando ta kambi'é bon. Dominá pa Papa Isenia. Nan ta tumba Isenia. Penalti! Papa Isenia un bia mas. Jinga laga jinga. Jinga laga jinga. Tira e bala beu kaminda. Gol! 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 E bala ta den gol! Esei tabata e golnan di e wega di ayera entre Vespo y Real Rincon cu a termina empata. Nan nos mira ayera ta tin na kiba tur reka tambe na asistencia pa loke ta trata fanaticonan na e wega. Ayera ta tin un total di 870 fanatico a paga pa mira e wega, cual 606 tabata adulto, 170 tabata mucha y 94 tabata ta 60 plus. De refrinan cu a dirigi e partido ayera ta tin tres refri di Corsou cu a dirigi e partido pa e cuerpo di arbitrahe tabata tres refri di Corsou cu a dirigi e partido, tremendo partido dirigi pa e refrinan tambe y esey a pone cu e weganan a weganan a bin termina dos pa dos pa. Vespo y Real Rincon y asina haciendo e playoff sumamente interesante. Hopi hopi interesante mirando cu awor aki Real tin kuater punto, Vitesse tin tres punto, Flamingo tin tres punto, anto Vespo tin un punto. Anto aki nan nos ke bisa tantu reclamo cu tabata tin cu schedule, cu ken a tras skema, Mariana a tras skema pa favorece un ekipo. Es wel e skema a demostra awor aki ke el a favorece tur ekipo. Dikon? Pasobra djaweps bo tin Real Rincon ta bai enfrenta ekipo di Vitesse. Real Rincon kontra Vitesse, esei ta nifiká ku esun ku gana den e wega, ke mesun ku gana Real ku un empate ta klasifiká, pero si tin viktoria, si Vitesse gana òf Real gana, Bo ta den final. E gran final di Boneiru. Campeonato di Boneiru. Esei ta hasi tambe ku e próksimo wega ku ta djadumingu Flamingo kontra Vespo tambe ta hopi hopi interesante pasobra einan tambe esun ku gana por bisa ku nan ta den final. Naturalmente si Flamingo ku un empate tambe por bisa ku e ta praktikamente den final. Atrobe depende kon e wega di djaweps resulta, pero akinan nos ta papia di dos wega kaminda ku bo tin ku bin pa gana. Si bo sa ku bo gana bo por konta ku bo ta den e gran final di kampeonato di Boneiru. Tur kos por pasa, pasobra tur tin e mesun chèns, unu mas ke otro, unu ku ta bo ta mira un ekipo muchu mas kada serka ekiponan muchu mas kompakto, muchu mas perseverá pa yega final, manera un Real Rincon, un Flamingo ku bo ta mira te dos ekiponan ku bo ta bisa riba papel awor aki sigur ta ku por yega e gran final y bo tin un Vespo tambe ku tin un bon ekipo pero Vespo durante di fe durante di e campeonato buelta di seis awor ki tambe den buelta di kuater a mustra ku nan ta ekipo ku ta bin na ultimo momento ke men te na ultimo nan ta mustra ora ku nan ta lomba kontra muraya manera Rayo Mar ta bisa ekipo di Vespo ta duna bataya ke men di e siman ki shownan ta hopi kos por bai pasa den nos futbol. Loke nos por bisa bo tambe ku nos no por nos no ta mira e e chance of praktikamente no ta existi ku lo bo haña un flam un final Flamingo Vespo Pasobra nan dos mes tin ku bai eliminá otro i si e otro senarionan ta bo por haña un final Vespo Vitesse, bo por haña un final Vespo Real Rincon, bo por haña un final Flamingo Real Rincon, bo por haña un final Flamingo Vitesse i te asta chikirito asina aki leu leu ayá tambe bo por haña un final entre. No, Real Rincon, Vitesse tampoco e ta e ta e ta e ta hopi chikitu pa bo por haña un final contra Real Rincon, Vitesse. Ke men di e posibilidad ta ei pero e ta hopi chikitu. Esei nos ta abri nos liñanan por ta tende ku ke yama pa felisitá nan ekiponan ke gana den fin di siman. Nos ta abri liña di telefòn pa esunnan ku ke duna nan komentario. Te yamada ta drenta mesora aki, nuesora yamadanan ta drenta. Nos ta bai den aire ku nos yamada. Yamada bon tardi bo ta den aire. Bon tardi Ren. Bon tardi. Pastor mi ta bel aki pa mi bisa bo ku e mucha homber di Kòrsou ku tuma den Flamingo su tanta Libiana no Lebania. E men su tanta Libiana. Es como ta tin un beisbolista wea Libiana, asina su tanta Libiana. Nos a check Rudy, ta Rudy no? Sí, ta Rudy. Rudy, nos a check e paspoort un bia di Libania, manera mi ta bisa el, ta esei ta parece den su paspoort. Pero su fam no na luci de ta libiano su fam. Cua ta cuanta bo? Libiana, Liba, Libiana of Libaina? Tin Libaina na Kòrsou, Libiana tin na Kòrsou. No, bo tin rason, asina su fam mester ta ta, pero nos a comprende ta tin un tekvou den um, den su su nomber. Ya, na tekvou, Libiano su fam. No ke bo ta puntra ben. Sí, sí, ma ta kuné mes bo papia. Ta kuné mes, ta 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 e tin e paspoort toch? Ja, e ta Libiana su fam. Si, si. Mi ta tin wea Libiana, mi ta usa, mi bai scola den ahí ta pisa. Si, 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 si. Asina su fam. Si, danki pa bo informacion, nos ta tene cuenta cune. Como? Bon. Ok. Tranquilo. Esei ta Rudy Cecilia. Ay, e mi mester a puntr'é over di Arton, no. Te ta agencia, te ta agente di Arton, no. Si. Nos sigui wak, nos tin mas yamada. Yamada, bo tanta den aire. Randy, bon tardi. Radio scuchanan tur bon tardi, bon siman. Aha, Pacheco. Canta, canta Randy. Nos ta ei. Ah, Randy, mi a bel pa mi visita mi muchanan di Flamingo. Cu e wega di djabièrnè. E muchanan un tremendo futbol. Mes cu mi ta reclama nan ora nan malu, ora nan bon, mi ta bisa Flamingo un tremendo wega. Y mira tur e weganan di futbol las dianan aki. Anto m'a bisa boso delantá e final ta bai entre Real Rincon i Flamingo. M'a bisa bo e koi hopi delantá m'a bisa bo. Di no, laga e ultimo siman pa bisa. M'a bisa bo Reni e koi mi ta mir'é Real Rincon Flamingo. Te ainda? Te ainda ke ta bai. Te ainda bo ta mir'é asina? Kada wega ta un wega awor aki. Si, e kada wega ta un wega si bebe. Mi ta mirando weganan e ta den Real ku Flamingo pero kampion si no ta koi sigur si bebe si Real a keda ku subkampion. Ki posibilidat bo ta duna Vitesse kontra Real? Vitesse posibilidad pa Vitesse e mester gana Real ta uno ke empata na kuminé Vitesse Vitesse chance hopi chikito awor den Vitesse bon un kom di bisa si e gai numero dies di di Vitesse e gai ta un gran goleador bal e no hunga djabièrnè si e gai ta un gai bon e por bira un tiki fafel si e por bira e wega por kambia un tiki si ora e gai ta ei si sin gai e gai su honor si e gai tur respet p'e ta un tremendo hungador e numero dies di Vitesse e gai ta un gai Hopi bon e ta un abal pa mi, hopi bon mes. Palacio. Se, e gaña. Wel, sin gaña no tin respete si. E wega por cambia un tiki si. Sin gaña, ma lo bisi. Ok. Pero mi ta felicita Flamingonan, tur clase di exito e aña aki pa nan. Bon? Bon. Tur cos bon, Lenny, tur cos bon. Bon siman. Pacheco, gran fanatico di Atletico Flamingo. Deseo grandi pa Flamingo hunga final. Flamingo tambe tin cu gana. Nan tin cu gana e ekipo di Vespo si nan ke yega den final. Y despues un empate tambe nan ta chance ta grandi pa yega final tambe. Depende kico pasa dja dja djaweps. Nos team Padres ta elimina Dodger y pasa pa final di Liga Nacional. Para ketu Padres cu Jurison Profar Para ke toca drenta den a ultimo momento den e playoffnan a sa di elimina Dodger pa e parti di Liga di Nacional. Aya banda bo tambe tin Phillies ta elimina e e oh Boneiru tin hopi fanatico di Atlanta. Ke men di Ozzie Albert ku e otro e pitcher a sera doi di relevo ku ta drenta gana tur wega ei a kai chikitu nan por bin kas numa pasobra Phillies ta eliminá Atlanta tambe i pasa pa e final di National League. Nos tin mas yamada na liña yamada Feliz atardi bo ta den aire. Ah, Randy, un bon tardi, homber. Ibi Serrous, konta pa Ibi di komo no ta kue mi telefon of pa kambia number di telefon. Mi ta yama bo, tuma kontakto ku Ah, bo. bo ta robes, wet ki mi tin hopi number di telefon, bo tende? No, pero ta un so bo duna mi, Ibi. Ah, no, wel si, esei ta na number di mi kas. Ah. Bo a komprende? Pasobra bo por yama mi tambe riba shete ocho sinku, shete shete 85. 785. 785 77 85. Ok, bon. I tambe bo por yama tambe riba 787 06 19. Ah, ok, bon, Ibi, ke meta, hoe meta tel bon to? Bon, i duna rospondi, pa komende? Bo ke mas telefon tambe bo ta haña. Ah, wel bo, pero Mi ta, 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 mi un mi tin un bra ku ke e e e e di ku mi mi tin tal tal number, mi tin number e ta papia hopi abuso kontra mi. E e no, esei sin ta bon Ibi. Ke E men no kon mester nan ta bon no, e ta masha yalus riba mi. Dikon awo? Home home bon pregunta Randy hopi bon pregunta Randy ami ta bay bisa bo kiko ta bay pasa e final e final ta Flamingo contra Real sea cu esnan cu ta bon fanatico di futbol mi ta bisa bo Flamingo contra Real mi ta gaña bo Flamingo E tin un wega awor aki no ku Real mes mester tene masha masha cuenta cune. Ya. Ta gaña bo. Den toke de bala Flamingo ta esun cu ta duna mas ataka. Mi si mi ta robes bisa mi. Ora bon dia Flamingo a hunga contra Real no. El a ataka Real bueno ta gol nan ta hinca. Ya. Bago mi debi no. Awor. Nan defensa tambe ta hopi bon. Bago mende y mi ta kere cu awor aki nan ta bin cu mas pasobra no lubida ta mi muchanan bo. Si? Ta muchanan ka bay for di mi. Ah, no Bago pero mende di, no. di cual nan? Di, di Flamingo? Flamingo. O coro bo no ta mi ta Pero ta bisa yu, ta ta, Max ta, Center. ta, ta mucho, ta mucho di Corsou. Yu, yu y Corsou tin un bala den Flamingo. Correcto. Ta den, ta bo banda busca nan? No, ami no a manda buska nan no, pero ora ku nan mira ku Flamingo ta un ekipo ku ta mi ke manda ya bo mes sa e kosa ya. Ta papia so mi ke daña e ekipo su nomber, bo komprende? Ah, ya, ya, ok. Bo komprende? Pasobra den den pasado ta tin un ekipo, mi ta menta no, mi ta menta nomber, pasobra bo mes sa el a bai hasi e kosa ya se result'é masha malo den final. Ah. No pa comprende, no? Ah, ma comprende aquí porque men. Correcto. Anto, uh, Randy, toch, nos tabata tin un conversacion, paso bo mesa, a mi ta un tipo hende mi ta gusta, pa lo cual cu mi man derecha haci pa mi man robesa. A compare cos, hombre. Ta Paso pensei- e cos ta keda den bo mano. Sí, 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 ta pensei me ta tuma contacto cu bo pa nos wak con nos ta hacié. Pero bo a Sí, bo pa pero duna mi. bo por bisa cu bo kier a bis'é publicamente, pasobra cosa mi ta gusta e cosnan tras di lomba. Wel, pero ta pesey mi ke tuma contacto cu Ibi prome pa nos papia Wel, riba oke, tur si bo ke papia cu mi de den un secrecia no tin problema, pero. No ta den secrecia, ke men pa nos coordina con nos ta haciele. Perfecto, bon bon, esei ta hopi bon, go serio. E ta hopi bon to, anto un cos si raya, cu bo mester hunta bo curpa cu un tiki blouse, bo tende? Hende nan ta, hende nan ta, nan por nami oyada? Si, nan ta hopi yalurs riba bo. Ta ken? Ken ta yalurs riba mi? Nan ta bisa cu bo ta grita hopi, pero ta tension di wega. Ah, ya, ya, ya. No, Antes nan ta bisa bo ta grita hopi, pero ya, e weganan tabata riba un nivel hopi alto. Anyhow, bo ta duna e wega tambe un tiki sabor, bo a comprende? Ya, Bo a ok. comprende? Anto tin hende ta bira yalurs. Ah, ok, bon, bon, bon. No, pero ta grita nos ta grita, ta nan tin e volume mucho alto isa. Awo ya ba bisa tambe. Ba comprende? Anto un cos tambe, bo mes sa, ami mes un Mondoniano, semper nos ta contra di nos hendenan. Ami ta comprende dicon, Ray. Ray, Randy. Dicon? Mi no sa, mi no sa. Asina nos ta, pero ami tin problema cu e parti nei. Abo bien no? Dicon bo no ta bien hacié? Esei tambe lo ta great, hoor. Nos Si a mas bien hende bien pa haci yuda bo, trabou. paso bo so bo. Sí, Ba comprende? nos ta haci Oe, nos dai best. den problema ta sinta. E ni hou raya masha danki, pero Flamingo Real Rincon. Ok, Esaki bon. eh, eh, Ibis Rouse ta papia y te ta bisa como un bon futbolista Real Rincon contra Flamingo. Anto Real Wara bo cupa hoki si, bo tende? Bon. Bon, esei tabata Ibi Serrou semper Ibi su manera di trece cosnan dilanti ta manera chistoso, comedi, comico y e ta trece un alegria, un satisfaccion cerca hopi hende. Nos tin Den beisbòl Grandes Liga kos ta kayente manera nos a bisa bo. Aya bandanan pa e parti di American League, aya bandanan bo ta tin horon di Peña den di diesocho inning ta manda Houston su di seis final di American League Championship. Anto di otro un banda ya bo ta tin Yankees tambe logra tòg di empatá e seri na dos pa asina pa wak Ku forsa un di un di sinku wega pa wak ken ta bai ku e parti di e otro ku ta bai final pa enfrenta Houston Astros. Esei ta loke ku nos ta tin pa bo. Aya banda nan nos bai na Spaña. Real Madrid ta gana di FC Barcelona ku skor di tres pa uno. Ora ku dado momento Real dilanti dos pa nada, bo tabata tin un gol di Lewandowski, ta di Lewandowski no, di un dje hungadornan di di Barcelona ta kòrta ventaha tur hende kere ke cha empate ta bai yega, luga a resulta un penalti kaminda ku Real Madrid ta bai ariba tres pa uno i gana e wega tambe di Barcelona. Nos tin yamada na liña, yamada bo ta den aire. Renny, felicima ku Eric Soliano. Eric Soliano. Renny, bon bon. Renny, un pregunta mi tin. Tende hende a bisa final a Real Rincon ku Flamingo, no? Ami ta representa Vitesse. Mi ke un kontesta firme, kla i raspa. Vitesse dal Real djaweps aki 2-1. Real ta bai final? Of Vitesse ta bai final. Danki mi den kontesta firme na tur esnan ta proklama ku ta Flamingo Real Rincon ta bai final. E ta asina aki, si Vitesse gana djaweps aki, Vitesse ta bai final. Vitesse ta bai final direktamente, e ta klasifiká pa e gran final. Real Tin ku bai wak kiko ta bai pasa djabiè djadumingu entre Vespo i Flamingo. Si bin un empate, esei ta nifiká ku mester bai wak averahe di gol pasobra si bin un empate djadumingu, Real tin kuater punto i djadumingu eri Flamingo tambe tin kuater punto. Anto riba tin bai wak e averahe di gol entre Real i Flamingo. Awor, mi no sa kua ta e reglanan ku nan ta usa, pasobra normal nan ta bisa ku ora ku nan ekiponan empatá na punto pa nan ta bai wak entre dos ekiponan ei den ku nan a enfrentá otro kua a gana otro. Den e kaso aki Real a gana Flamingo. Kier men si nan ta usa e regla ei outomátikamente Real ta bai final. Di otro un banda. Si nan no usa e regla ei nan bai wak averahe gol i mi ta kere te esei nan lo bai hasi tambe, nan lo bai wak averahe di gol i averahe di gol lo pone na e momento a esun ku tin e mihó averahe di gol i probablemente si lógika ku ku Vitesse gana di Real E ta pone e situacion, si el a gana un pa nada, e ta pone e situacion den tal situacion cu bo tin wak ke cuanto gol di averahe ekipo di Real tin compara cu esun di Flamingo. Di otro un banda, si Flamingo gana di e ekipo di Vespo, esey ta pone cu Flamingo ta bay final directamente contra ekipo di Vitesse. Ke men un victoria pa cada un di e ekiponan aki. Kua ku gana, bo gana, no tin empate, bo gana, bo ta den final. Ke men di djaweps, tantu Real komo Vitesse tin ku bin pa gana e wega ei, i Vitesse lo bin sigur sigur pasobra Vitesse ta gana e tin ku gana pa e por ta den e final. Ke men di esei lo bai dustra duna hasi e weganan asina interesante djaweps awor i tambe djadumingu sigur sigur. Esei ta e parti ku mi por trese dilanti riba e banda ei. Pa nos sigui den parti di deporte internashonal, tabata tin un otro tambe, un otro partido ku a tuma lugá, esaki ta na Inglatera tambe, ku tambe ta un dje klásikonan kaminda Manchester City a enfrentá Liverpool, un tremendo partido ku e dos ekiponan aki tambe a batayá ku otro henter kasi henter e wega. I ta tene ochenta i pico minuutnan asina ki bo tabata tin e ekipo di Liverpool. Un pase di e portero di Liverpool ku ta manda un ke men un pase, el a hasi un un sake di bala no Sharry da Silva, mesun kos ku ta hit el a bati un liña rekta manda pa Salah domina bai laga e defensa di Manchester City i deposita e bala den gol pa asina duna Liverpool e victoria di un pa nada riba ekipo di Manchester City. Asina pone ku Manchester City ta perde su oportunidad di por tabata ta na prome lugar tambe hunto ku Arsenal. Na e bandanan bo tin tambe otro di e weganan ku a tuma lugar tambe na Hulanda bo ta tin Feyenoord ku a enfrenta AZ tambe. Ku Feyenoord a gana di AZ, bo ta tin aya bandanan, bo ta tin nos tin yamada, yamada bo ta den aire? Bon tardi Renny, bon tardi Feliciano, aki ta papia Wilson. Wilson. Randy, bon tardi. Mi ta felicita Flamingo di e wega di na gana. Mi ta e e defensa, ta tremendo defensa Flamingo ta tin. Y ami a kere cu nos ta yega den final. Mi ta kere cu nos ta bay logra cu nos por haña Real, pero awor bo bisa si den empate, si Real perde cu Vitesse, depende con e perde, so awor ki Flamingo so avera e gol a miyon cu Real. Real tin cuater gol a fabor, e tin cuater contra. Flamingo tin un gol contra. Tres gol contra Real tin. Ablief? Tres gol contra. Real tin tres gol contra, sí. sí. Flamengo tin un contra, cinco gol a favor. Si e empatá ku Vasco, 1-1. Si Real perde, di mes Flamengo clasifica na average gol. Bo comprende ke mi ta den? Sí. Mi ta ora Real pa bai den mas. Si Real perde tres pa nada. Pesei mi a bisa nos tin bewa averahe di gol e momento ei. Sí, pero awor ke miyo averahe di gol, awor ke si para te ainda ta Flamengo tin miyo averahe di gol. Esei bo tin rason. Sí of no? Sí, esei bo tin rason. Te ainda. Awor ke nos tin bewa djaweps y otro siman djadumingu. Y otro siman djadumingu mi a kere cu nos tin, nos ta trece fuerza dos bin toca na club den den Rincon. Aha. Bon. Ok. Bon. Pasa feliz tardi. Danki. Asina e. Eh, sinti e yamada di Max Sumter no. Of el a bai Kòrsou pa wak kon e por skapa Scherpenheuvel ei no. Asina, na Kòrsou tambe kos ta interesante, Sharit. Na Kòrsou, bon ya, na Kòrsou interesante no ta mas, den e sentido ku práktikamente e dos konos, e dos ekiponan ponga e gran final na Kòrsou ta práktikamente konosí. Pasobra pa kolmo Jong Colombia ku Jong Holland ta nan dos tin ku topa otro e siman ku ta bini aki. Un empate pa un empate den e wega i tur dos ta klasifiká pa final i ta wak bo tin bai wak kon e desaroyo lo bai ta. Na Boneiru niun team den nos playoff awoki niun team no por hisa pia pa niun team pasobra si bo hisa pia bo ta keda afó. Bo bai hisa pia bo ta keda afó. Manera por ehèmpel si un Real bisa oke mi ta bai ariba un empate ku pa wak e poña Vitesse mee den final hey bo por keda afó. Bo por keda afó ke men di no tin hisa mente pia na Kòrsou tampoko no por hisa pia paso si bo hisa pia bo por keda afó. Esei ta e situashon ku tin den nos kampionato tantu na Boneiru komo na Kòrsou. Manera nos a bisa bo yera tambe na Hulanda bo ta tin Ajax tambe a golia un ekipo shete pa nada na Hulanda ya. Otro di e klasikonan tambe ku tabata tin na Hulanda tabata Paris Saint-Germain kontra Olympique Marseille tur dos a enfrentá nan tur dos ta riba e kasi te riba riba e tabla di posishon. Marseille mester a gana ayera pa el a tabla ku pa bo haña tres ekipo riba e tabla di posishon ku mesun kantidat di punto pero nan no a sa di logra esei i Paris Saint-Germain ta gana di Olympique Marseille ku skor di un pa nada ku gol di Neymar. Asina, Paris bai para solidamente su so na promé lugá riba e tabla di posishon. Tabata sumamente interesante e weganan internashonal tambe ku a tuma lugá den futbòl. Na Kòrsou, rèfrinan indigniná ta menasá na para kampionato di FFK despues di algun suseso ku tabata tin den fin di siman Tantu di parti dirigente ku arbitornan ku fanátikonan ku hungadornan tur tambe asina nan ta menasá di para kampionato te asta e kampionato di e U diesshete nan tambe ku ta tuma lugá na Kòrsou ayanan. I bo tin Kenley i Ozzy manera mi a bisa awo rati nan por bin kas numa bin serka nan famianan mirando ku Atlanta no a logra klasifiká. Pa e final di Nation di Liga Nacional. E banda na Jurickson Profar den final di Liga Nacional cu Padres, cu despues di a elimina ekipo di Dodger. Bo tin tambe, manera mi a bisa un rato pasa, Práktikamente final di futbòl di Kòrsou ta bai entre Jong Holland ku Jong Colombia. Tur dos tin kuater punto, nan falta un wega i pa kolme e wega ku nan falta ta nan dos mes tin ku topa ku otro. Ke mei un empate pa nan tur dos ta hiba nan tur dos e gran final mirando ke dos otro ekiponan tantu Scherpenheuvel i tambe e otro ekipo Willemstad. tin un punto riba e tabla di posishon. Di otro un banda beisbòl tambe na Kòrsou dòbel A tambe ta drai den full swing ayanan tambe. Wildcats a sali dal Santa Rosa nos ta kere tambe la dali asina pone nan posishon bon den e parti ei. Den boxeo internashonal bo tin Deontay Wilder ta knockout Robert Helenius Den prome rond, e ta pone bo kòrda tempu di Mike Tyson no. Mike Tyson ta subi den den e prome rond, den e prome sekondenan, bra, pelea kaba. Ora bo ta pará den rei pa bo drenta stadion, den e arena pa bo wak bokseo, bo ta mira e nan ta bin pafó, nan puntra bo ke pasa, bo puntra nan ke a pasa, i pelea kaba. Esei ta tempu di Mike Tyson no. Tremendo. Shownan, nos a pasa riba un par di deporte, nos no tin mas yamada ke a drenta. Den i tin e parti tambe di Qatar tambe na kaminda aki. Nos wak, nos a tin un par di informashon. Shownan, keda pendiente paso e futbòl ta seki kaba na Boneiru aki, despues nos ta bay kuminsá ku e parti di Qatar. Mundial di Qatar tambe ku ta na kaminda aki. Nos lo bai kuminsá ku esei. No, manera bo a primintí bosan, nos lo bai zòrg pa bosan gana bosan galiñanan di Carniceria Latino ora ku nos bin ku nos preguntanan di over di Mundial di Qatar. Ayera, mi a lubidá e papia esei, ayera tambe tabata tin Fanichi ku a bin bèk for di Hulanda bin biba na Boneiru despues di 39 aña, kasi 40 aña. Ayera e tabata tin honor di por haci sake di bala dje wega entre Vespo y Real Rincon. Fanichi a hunga den e ekipo di Real Rincon tempo cu e ta biba na Boneiru hunto cu Wilbert Pourier nan tur a hunga den Real Rincon. Anto ayera tabata un honor p'e pa e ta tin cu haci un sake despues di hopi aña awor bek na Boneiru. Nos un yamada, yamada bo ta den aire? Den Renny un botari un bia mas despensa ku mi ta boli drenta pero bo sa kiko Renny mi ke trese kosnan aki dilanti no pa nos por kita e e mala nomber aki no for di riba Atletico te Tera Kora Renny lo siguiente ta no ku Tabata tin un aksidente a wòrdu kometé na Rincon. Kaminda ku FFB ta bisa ku Atlétiko Tera Kòrá kibra dos porta. Bakomene el a kibra dos porta. Ante ku e a bai den publisidat i e ta dañando nòmber di Atlétiko Tera Kòrá. Nos presidente a bini Ato nos a puntra, Si ta dos porta nos a kibra, bolbe bisele, pero mi ntende Luti Balentien bisa nada i nos ta despuesto pa paga e portanan. Mi ke sa, mi ke pa Luti Balentin ku ta presidente, pa e yama, bisa si ku ta kuantu porta a wòrdu kibrá pa nos sa pa nos por kita e kos ei for di den. Ke ben e mancha mahos ei for di riba Atletico Tera Kora. Ok. Is, mi ta pidi Luti of kalke bon futbolista of esnan ku ta responsabel ku ta ta ku ta duna kastigu yama bisa. Ok, Ibi. Ok? Bon. Bon. Masha danki. Sí, kòrda mañana nos tin Patrick Mariana tambe den nos programa. Nos ta bai papia kuné over kon henter e desaroyo di Kampeonato di Boneiru, su planesnan ke tin i tur e partinan ei pa nos sa ki ta bai pasa ku Mariana den futuro. Dja dja sabi bo mira Mariana un a bala no. Para ke tomo? E mucha homo ke e tin aden homo, e tin aden, den veterano, el move un tiki ei. Por poco el a score un gol, nan di por poco el a score un gol cu su barica. Eso a si wega. Ey, djabierne tambe, djabierne aki si, tin e gran final di Copa FFB, Bos di Boneiru ta ey, Bos di Boneiru ta ey, claba pa trece e final di Copa FFB cu lo bay entre Arriba Peru y ekipo di Uruguay ke men di ya bo sa kos ta bai ta interesante fei djaweps, djabièrnè bai ku e djadumingu i asina pa nos bai kana buska e kampion di Boneiru ku ta e otro siman dia 28 tambe ta bai tin e final di kampeonato di Boneiru i mesora su trasi tambe nos tin nos a komprende ku tin un torneo tambe di 35 plus di veterano ta bai kuminsá na vèlt di ATC i betende na vèlt di ATC tin un Ta bai kuminsá un torneo di 35 plus. Asina ki tambe nos ta yega na final di nos programa pa awe mirando ke minuutnan a bai. Anto nos ta kere papia un tiki di Qatar pa bosnan pero keda pendiente so tin dia pa nos papia di Qatar. Kuminsá pensa, mi ta bin tin un pregunta pa mi bin kuné. Bai busk'é, bai hasi huiswerk Sharit. Ta bisa mi ta tin kuater ekipo, kuater hungador ku ta bai mundial e aña aki ku ta e chèns di bai mundial e aña aki anto kual nan por resultá di ta na bai nan di sinku mundial ku nan ta bai partisipá den dje. So nan bai kuminsá hasi huiswerk riba e parti nan ta kuater hungador bai hasi bos nan huiswerk anto nos ta bai wak ku nos por bin ku un pregunta kisas bo por gana bo Galiña di Carniceria Latino sea ta den e siman aki of e otro siman. Djaweps nos tin Rey Finis y Russell Santiago, nan ta bin analisa e ultimo dos weganan di playoff di kuater. Nos ta keda te aki, studio take over. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Asina ki mi ta i mi ta orguyoso Apesar ku den mi bida ta tin poco ansioso Anto ruman bo no por papia pa mi Bon sa kon duru e sapatu ta perta mi Tur hende ta buska mo di klara Tur hende ta buska mo di keda kla Foi chikitu mi ta lucha bira grandi Keda pusha na rudia tur dia Pidi tata p'e manda bendishon Moe malu mañan Si bo por djis dunu man. Danki na esnan ku den malu no a laga mi, na kompañá mi. Aunke tin dia mi ta puntra mi mes si e lòf tin ainda. Paso tin hende a kai den mal kaminda. Si bo hasi bon, kòrda warda bon. Si bo drai ku malu, malu lo brasa bo. Asina e konan ta. Esei ta regla i bida. Asina e konan ta. Fo'i fayo bo ta siña. Asina e konan ta. Nome ku nome ta bringa otro. A yega ora pa stima otro. Nos tin ku deal ku nele. Nos mester aceptele. No ta asina, asina ta keda kla. Luchando duro lo bo logra. Lanta fo'i chikí den kai fundashon. Fortalece mi kurason i lucha pa pashon. Ora bo logra nan ta puntra kon por ta. Pero yu hende usa kon duro bo a tra. Danki mama, shout out na tur e mamanan soltero. Tur mi hendenan cuadradil cu mi foi cero. Pasa tanto con foi chiki bira grandi bira solda. Esey ta regla y bida. Foi fayo bo ta siña. Nome cu nome ta bringa otro. A yega ora pa stima otro. Nos tin cu deal cu nele. Nos mester aceptele. No ta asina, asina ta keda cla. Luchando duro lo bo logra. Asina ke mi ta y mi ta orguyoso. A pesar cu den mi bida ta tin poco ansioso. Anto ruman bo no por papia pa mi. Bo sa con duro e zapato ta perta mi. Tur hende ta busca mo di clara. Tur hende ta busca mo di keda cla. Fo'i chikitu mi ta lucha bira grandi. Keda pusha na mi dia tur dia pidi tata p'e manda bendicion. Stress, mi kurason no por awanta paso ta tin muchu presh. E konai a pone mi kuma kuminsa flip. Hendenan di banda di kas a kere trip, mi ta trip. Nan a aserka mi mama, puntr'e ki ta pasando. Un mucha bon kria ku di ripiente ta kambiando. Ok, m'a deal ku e ora i si tur ke mi stroba. Pero yu no tabata ei pa kòrda riba shine su stoma. O yu ta bisti bon, ami nunku por a broma. Mi mama ta disen pa kana hasi kos di loko. Papa tabata será, e por a yuda nos tampoko. Tur dia riba kaya buska malu so pa hasi bene bene. Tur kaminda foi chiki yen di kurashi. Papa ta será ke mene sei tambe ta malu. Mi un awa lo ta kai, hopi leu for di e bala. Asina tata, asina yu, esaki so mi ke bisa. Asina ke mi ta i mi ta orguyoso, apesar ku den mi bida ta tin poco ansioso. Anto ruman bo no por papia pa mi, bon sa kon duru e sapatu ta perta mi. Tur hende ta buska mo di klara. Tur hende ta buska mo di keda kla. Fo'i chikitu mi ta lucha bira grandi keda pusha na rudia tur dia pidi tata p'e manda bendishon. Cocolo, semper na bo ordu. Un homber semper servicial, haciendo tu trabou, pa bo sin desordu. Un homber semper servicial, haciendo tu trabou, pa bo sin desordu. Riba un djadumingu, Lucia a yama mi, mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa hasiel e limpi. Mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa hasiel e limpi. Ora m'a yega kas di Lucia, Lucia su luga ta hopi grandi, mi ta un homber ku no sa bek pa nada, mesora mi a yega pone man na obra. Mi ta un homber ku no sa bek pa nada, mesora mi ta yega pone man na obra. Ora m'a kabi tira e sushi, Lucia di ku mi el ta paga mi, pa motibu di un pida palu, Lucia di kokolo hout weggoyen. Pa motibu di un pida palu, Lucia di kokolo hout weggoyen. Eso! Ay Lucia ke prome ke paga El a bisa mi asi liye Fo'i dilanti kas te ay atras Su cura ta grandi na mi yen koy hasi Ay Lucia waarom doe je dat Ta mi ta kokolo e negro di WhatsApp Swai ku mi machete ku mi sendemente Trando masha duru awe ta un gasurdu Mi ta bini un bes konta un te dies Tire tire limpie limpie Ay Lucia ay Lucia. Ay Lucia ke prome ke paga El a bisa mi asi liye Fo'i dilanti kas te ay atras Su cura ta grandi na mi yen koy hasi Ay Lucia waarom doe je dat Ta mi ta kokolo e negro di WhatsApp Swai ku mi machete ku mi sendemente Trando masha duru awe ta un gasurdu Mi ta bin un bes konta un te dies Tire tire limpie limpie Ay Lucia ay Lucia. Nada no ta pasando, nada no ta pasando. pasando. Bo cultura, nos cultura di un ko. Mi cultura, bo cultura, nos cultura di un ko. De mi cultura di un ko, de mi cultura di un ko. No tin nada pa igual'é, ay mi cultura di un ko. De mi cultura di un ko, de mi cultura di un ko. No tin nada pa igual'é, ay mi cultura di un ko. Mi cultura si ta rico, e tin tur ingrediente. Es un pueblo valiente, cu ta sinti pa tur hende. Mi pueblo tin su historia, mi pueblo tin su lucha. Cultura y folklor, ta mi pueblo su orguyo. De mi cultura di un ko, de mi cultura di un ko. No tin nada pa igual'é, ay mi cultura di un ko. De mi cultura di un ko, de mi ¿No tienes suerte con el dinero y en el amor? ¿Todo con tu familia está al revés? ¿La envidia y la gente quieren verte destruido? Llegó el momento de hacer un cambio en tu vida. Llama a la doctora Saraí al teléfono 683-6591 y consigue una consulta gratis por WhatsApp. Con la lectura del tarot, recupera el amor, estabilidad financiera, aclara los problemas con tus hijos y familia, recupera tu salud emocional y mental y corre a la envidia. Llama a la doctora Saraí al 683-6591 y haz un cambio para que duermas tranquilo en las noches. Resultados en 24 horas. Acuérdate, consulta gratis por WhatsApp. Llama a la clarividente doctora Saraí. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda, ta swipe. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna diesshete di october. Nos invitado awe, of invitadonan awe mester tabata Esther Bernabela y Elvis Shingashu, cu ta e dos lidernan di e coalicion actual. No ta asina ku nan a bisa ku nan no por bin, pero mi ta mi a yega akinan awor aki na na radio debí na un reunion será di komishon di Samenleving en Zorg en RNO pa loke ta trata henter e asuntu di Bon Lab. Ma sali e reunion ta falta kisas un pida di dies minuut pa kaba pa mi yega na tempu y despues di reunion e ta kontinua. Anto mi a rekomenda pa nan no bini pasobra nan dos or e palabrashon tabata ta pa nan sigui ku un pa nan sigui ku nan nan trabou nan. Anto mi ta haña e temanan ku mi kier a atendé ku e dos lidernan di koalishon aki di tal importansia ku mi ke hasié purá purá. Mi ta komprendé ku tur hende ta sintá den. Expectativa pa tende con nan ta atende diferente problemanan cu tin den gobernacion, pero ami mes ta conseha pa no hacié. Mi por a haña lider di oposicion cerca mi aki den, tambe mi a conseha no hacié, pero e parce manera como si fuera cu ta oposicion so mi ta duna oportunidad y nan no. Dus nos ta bay traha un programa di turno liber, esey tambe mi tin bon motibu p'e. Debí na hecho ku djabièrnè awor mi tin no tin tur e libro, so mi tin Ramiro Richards ku ta bai papia riba asuntu di hende hòmber. Pues ta habrí djarason, djaweps, djarason lo bira difísil, pero djaweps sigur pa si nan por bini bèk, nan ta bezig ta konsultá ku otro, den e kaso aki e lidernan, dos lidernan di koalishon pa bini. Ademas. Nan nan prioridat awoki ta presupuesto di Boneiru. Anto mi ta kere ku presupuesto di Boneiru ta hopi importante pasobra esei ta determiná e maneho ku ta bai wòrdu hibá den e otro aña ku ta bin, binti 23, pero tambe maneho riba término mas largu. Pues mi ta pidi komprenshon, no ta nan a kore, no ta nan a skonde, Ta mi mes a proponé pa no tin nan den programa, pa no hasi e programa purá purá, kaminda ku mañana Dios kier ni abo ni ami no tin ningun benefisio di dje. Den su lugá nos ta ora ta hasi nos programa di ku ta djabièrnè, nos ta hasié di turno liber, nos ta hasié awe. Anto tin tema. Tin tema ku abo, ora mi hasi turno liber, semper mi enfoke ta kiko abo komo pueblo, abo ku ta skucha, abo ku ta biba tur dia den e situashon por aportá ku krítika, pero tambe aportá ku ideanan kon por solushoná e problema. Al fin al kabo Boneiru ta di nos tur. Ke men, nos no por laga Boneiru den man solamente di nuebe miembro di Konseho Insular, ku riba nan mes ta nombra tres diputado, anto gezaghebber nombra pa pa rei. Nos tambe tin ku sigui vigilá komo pueblo, esnan ku por, no ta tur hende por, paso no ta tur hende tur dia tin ku lanta bai wak kiko gobièrnu ta hasi, pero esunnan ku ta kapta. Ku tin kosnan ta bai robes, please, ata bo radio ta duna bo e oportunidat pa bo ekspresá bo mes sin miedu, kon tal bo tene bo na regla di no ofendé hende, no akusá, no menasá, duna bo opinion, bo ta bo ta keda asombrá kuantu bia ku abo ta duna un un pensamentu kon politikonan, oposishon i koalishon, ta kue bo pensamentu tresé den Eilandsraad pa daña mi ratu pa skor ku nan mañana ku Dios ke a hasi kos bon pa pueblo. Ta nada. Hasi bon, bo mester mira pa ken bo ta hasi bon. Bo ta hasi bon pasobra bon ta bon. Semper mi ta keda para riba e punto di bista ei. No ta importa mi ora ku mi hasi un kos ku segun mi ta bon pa komunidat i resulta ku e ta bon pa komunidat, ken bai kuné? Ta importa. Por ta ku si ta si ami mes ke bai kuné, anto mi di ku hinka mi mes den politika dor di bai den un partido bla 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 bla. Si mi no bai kuné mi mes, Ken ku piki e loke ta bon di mi òf di abo ku ta skucha òf di kualke hende ku ta bon pa nos komunidat, please, sostené, punto. Pasobra al fin al kabo, manera e e Steve Jacobs a bisa, un milionario ora ta riba su kama di morto pasobra el tin kanser di pankreas, nunka el a kere, no, el a konfes'é su mes ku un outo Di 150 mil dòler ta hiba bo mesun kaminda ku mi ku mi ku mi baina ku mi tin aki Tercel ku ta di 56. So so ta di mi kas pa bin bini bos di Boneiru. Mi kumpra un Maserati di 150 mil òf mi kumpra un Tercel di aña 96 tur dos ta hiba mi mesun kaminda. Dus, no tin sentido pa nos mara nos mes na material. Loke sí nos ta bon pa nos hasi ta, nos kada un di nos, kiko nos por aportá, ku ora nos sera nos wowo, nos ta laga atras pa e siguiente generashon. Oyente, bo ta na lia. Bon tardi, señor Norwin Willem. Dal bai. Sí, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Sí, uh, mi Kiko, nos tin hopi aña ta papia. Via bo radio, via bo programa, via Voz di Boneiru, otro radionan tambe ku ta duna oportunidat. Nos ta trese nos opinion dilanti, nos kritika dilanti, nos sugerensia, nos pensamentu. Tur kos nos ta trese dilanti simplemente komo un hende ku ta biba den un komunidat i di mes bo ta mira kiko ta pasando den e komunidat, bo tin wowo, bo ta tende, bo ta skucha, bo ta papia ku hende, hende ta konta bo. Einan bo ta haña sa hopi kos ku ta pasa den komunidat pasobra bo ta kana, bo ta sa kon bo ta asosiá bo mes ku hende, anto kada hende riba nan mes na situashon di biba den un komunidat ku hopi hende ya kisas no ta kere, e situashon di biba ta hopi diferente. Imaginá bo ku nos tur ta biba riba e mesun liña, pero en realidat no ta no ta asina. Wak, awor e e e problema ku nos tin, e bèrdat ta e problema ku nos tin, esaki ta e bèrdat, sea ku no ta gusta o no ta gusta, pero esaki ta e bèrdat. E pueblo ta total totalmente dividí, anto ora bo ta dividí ta nifiká bo ta bai kontra otro su pensamentu pa motibu di partidonan polítiko ku ideologia, ku koló i bandera, ku loke sea, ku lider, un blanku, un pretu, ya, e kosnan ku nan ta prediká temporada di kampaña pa e pueblo. Einan e pueblo ta wòrdu dividí. Awor un pueblo ku ta wòrdu dividí, ami ta bisa ku nos tur mester un dak riba nos kabes, nos tur mester pan riba mesa, nos tur mester tur e kosnan normalmente ku un ser humano mester pa nan por biba. Pero den práktika bo ta mira ku un ta kita pan for e boka di otro, manera Elvis a yega i bisa un bia, Elvis, Ami ta kòrda tur kos el a yega i bisa un bia ku Pablo James Kroon a kita pan for su boka, pero no ta dura largu pasobra el lo el lo drenta bèk den gobièrnu pone pan riba mesa i esei a pasa den práktika pasobra nan dos ta sintá den gobièrnu awoki un ta pone mano riba barika i otro wak kon gordo e barikanan a bira. Asina e ta, esei ta e bèrdat. Sea ku hende no ta gusta pero e kosnan aki ta kosnan ku ta pasa i esaki pueblo mester siña tende e bèrdat. Awor un partidonan asina, un gobièrnu asina, mirando e hendenan no ta biba den komunidat, e miembronan den konseho insulario nan nan no ta kana manera bòi winkel a topa hende kòmbersá, tur hende ku bin biba na Boneiru, e e diputado, e e dirigentenan, e hendenan ku ta den polítika, no nan no ta biba riba e teritorio aki. Pasobra nan supuestamente ta tambe mester contesta e cosnan robes loke otro cu ta pasa. Pero e problema cu nos ta den pa hopi hende cu sa of no sa, nos gusta alaba maldad, cos robes. Anto ta pesey nos ta e situacion asina aki cu politico, cu gobierno, cu loke sea, pasobra un gobierno ta hinca pueblo den decadencia, Pero eleccion bin, ta ken nan ta bay vota p'e? Ta pa e mesun hende nan ta bay vota p'e. Anto p'esey nan a bisa mi, nos ta critica cu nochi su programa, nochi ta subi caya, nochi ta sindicalista. Anto tende ki nan ta bisa mi aki, tur e cosnan cu boso ta haci, nada no ta pasa toch. En realidad nada no ta pasa, pasobra ken ta culpabel? Ta enan ku ta kana vota kada kuatro aña ku bandera ku loke nan ta kulpabel enton ta nan ta biba den e chukumbe abo ku koriente ta subi belastenan ta subi salaris no ta subi nada no ta subi pero e kosnan si nan gastunan ta subi tur dia anto nan no tin sèn pa paga pasobra e chipi chipi ku nan ta haña sea ku ta di salaris o loke sea kaminda nan ta traha e plaka no ta yega pasobra e kosto di bida ta demasiado alto den Boneiru aki anto ta ken ta sufri ta nan mes ta sufri. Paso felicitat. Bon. Bo ponencianan ta zuiver. Un representante di pueblo no solamente ora cu eleccion presenta cu el a bende su mes, sea cu flanè of sin flanè, no ta importa mi con el a bende su mes, una bes cu el a drenta den Eilandstraat ey, caminda cu ta hay un plataforma cu e por excela, caminda cu e por expone su sentimientonan, su amor pa su comunidad, e tin cu hacié. I banda di esei, e mester hasié for di su punto di bista personal. E tin ku bole bai bèk kada bia di nobo den pueblo, anto pa tende ku si e rumbo ku e ta propagandando òf e rumbo ku gobièrnu ta propagandando, ku pueblo ta karg'é. Dus ei den ami ku bo tin niun diferensia di opinion. Un miembro di Raad, esei tabata tempu ku nos a kuminsá na ochenta i nuebe, ami ku señor Gijsbertha, Tur tur santu dia fe ochor di meinta te sinkor di atardi nos ta sinta den nos kamber i nos ta skucha. I ora kaminda ku nos no por skucha den e kamber nos ta sali bai buska pa tende. Pa ora nos drenta den Eilandsraad nos por presenta no loke nos ta kere, pero prome instancia cu loke pueblo ta sinti, anto nos cu a studia ley etcetera ta con loke pueblo ta bisa ey nos por hinke den un proposicion, un manera pa nos cambia nos manera di gobierno yori cambia su manera di dirigi. Entonces eynan ami cu bo no tin ningun diferencia. Oyente bo ta na liña. Ah, sí, bon tardi, Eva Zaragoza. Tene ke boy por skibi un buki, mi ta recomend'é skibi un buki, ya e ora ei e por bin pasobra e tin bon idea sí. Pero loke ku mi a yama p'e awe no, mi a mira un komunikado di Michael Peters riba Facebook, mi a tend'é tambe na un otro radio ei na news. Anto mi ta haña ku ta un bon rekomendashon Michael Peters a bin kuné pa e pueblo di Bonaire aki. Anto mi tin ku bolbe bisa atrobe, laga nos ban lubidá ora ku e hendenan, mi mes ta bisa nan, ora ku e hendenan bin kumpra bosnan pa e voto, no tuma nan sèn, laga nan bari kas, laga nan limpia kura, laga nan fèrf bo kas, laga nan hasi tur kos ora ku bo drenta sekretamente ku no hende ta mira kiko bo ta hasi. Vota kontra de hendenan ku tin sintá aki ku ta abusando de pueblo. Bo komprendé? Anto e mihó mandato, pasobra ami ta bisa ki dia ki mi ta tende Roger Gijsbertha ta bisa e tambe ta bai riba lista, e ta bisa si e no ta bai den koalishon ku demokrat ke men ya la buta distansia, pero Roger ta hari mi kada hari di no mas hari te te aña mali barika. Bo komprendé? Pasobra ku Si nos mira bon e pueblo anto, anto esnan ku no ta mira ni tende, esnan ku si ta hasié tin ku bisa esnan ku no ta hasié, ku ora tin reunionnan di Eilandsraad no, e kalidat so ku Clark Abraham ta bini kuné riba e hendenan ei, e kalidat ei so ta un motibu kaba pa nan duna Demokrat e mandato total, anto si Demokrat bin hasi mesun kos ku nan ta hasiendo awor aki, òf pió, Ora ku kuater aña pasa bo ta straf e bek bai e. Pero mester yega un manera si pa ba pasobra esnan ku ta sinta aki si ta deteriorando nan ta ku e luga aki pasobra ku tin kos a bai dilanti pero e hende ke ta tras anto hopi atras anto nos ta bayendo atras mas atras dia pa dia. Ta men di mi no sa si abo tin tempu ku bo por resi komunikado ku bo mes a haña tambe. Mi sa mi ta lesa hopi, mi a lesa tur, mi a lesa tur kos. Si, ma mi ke men di ku. Tur kos, mi amigo. Awel, si bo tin un chèns ku bo por pas'é pa esnan ku no atendé na e otro radio Migresora, pa e hendenan ku no mir'é riba Facebook, si bo por logra Pa bo resé over pa hendenan lo ta ta un gran kos. Pasa un felis tardi. Danki. Lo mi lo mi no por lesa un komunikado so mi no ta hasi notisia. Loke si mi por hasi e mensahe ku tin tras di e e e notisia di e komunikado si mi por duna òf hasta trese señor Michael Pieter. Pero kòrda si, mi a bisa bo mi ta gusta lesa politika. Michael tambe ta un politiko. E tin un manera di mira kos. E tin un manera di ekspresá kon e ta mira kos. Anto ta keda aki for na nos ku nos ta komprondé, unu, i di dos, ku nos ta kere ku e manera ku e ta proponé lo trese mihó prosperidat i porvenir pa isla. Polítika no, nos nos mester purba purba. Stop di hasi politica uno di simpatia pasobra mi ta mi a bai skol ku Nochi, Nochi ta mi brother mi ta dun'e un chance anto sin konosé ki Nochi tin den su pa pa trese pa bo stop di politica di vengansa mi no ta vota pa Nochi pasobra mi no gust'e siendo kisas Nochi tin mil i un idea ku ta lo lo yuda e pais bai dilanti. Stop di vota pasobra mi mama ku mi tata a vota asina ami sa mihó mi buska drechi mi tambe ta vota meskó. Poko poko nos mester eduká nos pueblo, forma nos pueblo, informá nos pueblo ku votamentu tin dos aspekto masha importante, ken ta gana elekshon Ku si ta e parti emoshonal, folklóriko, nos ta kore paranda, nos ta kore optocht, etsetera. Pero una bes ku bo skohe, bo tin dos kos ku bo tin ku tene kuenta kuné. Kiko ta e kuater aña ku partido A, partido B, partido C òf kombinashon di nan ta hasi pa bo, pasobra te esei bo ta vota p'e, ta kiko ami ta ami ta logra pa mi vota pa partido A òf partido B òf un kombinashon di nan. Anto e di dos kos ku bo tin ku puntra bo mes, Ku e desishonnan òf e pensamentunan di e partido ku ta pidi bo vota pa nan, kon e ta yuda pa ora ami dal abou muri, òf mi muri natural, òf mi muri dor di desgrasia, òf mi muri dor di behes, kiko ta nifiká pa e yu i ñetunan ku mi ta laga atras? Kon nan lo sigui biba? Dus bo tin dos kos Awor ta difícil sí, pasobra bo no por hacié den un dia. Pero poco poco mi ta bai purba splica e pueblo pakico hende ora e vota, kico e tin cu wak como resultado di su voto. Oyente bo ta na lia. Nochi, pueblo di Boneiru, felis siman i mi ta desea bosonan tur un bon siman. Nochi aki na Boneiru no òf rònt mundu tin un vengansa a lanta kontra nos ku nos mes. Ta algu poko tristu, pero nos ta venga. E ta un bèrdat. Nos ta venga otro masha hopi. Benout. E kos aki ta un kos masha peligroso. Anto pakiko ta pasa nos gobernantenan no ta mira esei? Nan ta. Òf, òf nan ta stimul'é. No, nan ta mira sen. Aba ta bisa, nan ta stimul'é, no? So mas, Sí, nan mas ta dividí un pueblo ta, mas mihó pa e gobernante pa e sigui hasi su kosnan, no? Sí, nan ta mira materialista. Ko serio, amor pa próhimo a pasa pa historia. Mi recorda bon, no ta algo na hopi tristo. Mi tin gana pa un di e lider politiconan aki cu ta na mando cu nan yama bisa cu locual cu gobierno di Boneiru a haci cu Edison Reina Di nochi di vota pa bai hasi un investigashon demonial. Un kos ku korupto ta kos ku nan yama Isèbr i tur e mandatarionan. Ami ta puntra dikon bosonan ta vota kontra dje pa bai hasi un investigashon? Kiko la hasi? Pueblo, ojos! Si ku mi ta robes boso yama bisa mi. Kòrda bon, Isebra bisa nò, mi no ta bai, mi ta tuma dos siman di vakansi, anto bosonan bai investigá. Pueblo, mi ta kuminsá na bisa bo ku ta un huma, manera nan a bisa den Koran, ta un huma bo ta mira, pasobra no tin nada di bèrdat. Ami sa ta ki sorto di polítiko nan ta hunga, trese mas rabia den e pueblo aki. Antobra sin ku por bini ku un bon pensamentu. Gobierno ojos. Corda bon, Dios ta bisa no, bosonan cada uno yuda otro. No lanta falsi destimonio. No odia otro. Pakiko bosonan ta odia otro asina? Mira kiko a pasa siman pasai. Pakiko mester bini un bringamentu ku bo mes mester kana bai entregá bo mes? Pueblo tin un kos ku no ta bon. Vigilá bon, pueblo. No mira e sèn pasobra ta kua di nos ku tabata riku ku boso a mira ku nos a ta e mesun kamina ku ta bai. Su relatie ku ta biei ta bon. Nos ta bai mesun buraku. Tabata si e mesun hasta e buraku por ta dorná ku djamanta, pero ta ibou bo tin ku bai. Ah, bon. Bagomo de ayubounan bo tin ku bai. Ta unda e amor a keda? Gobierno ta bo ta na mando. Mi ta tende hopi kos ku bo ta paga hendenan pa bai vota. Laga hende liber no. Dikon? Pakiko mester tin e tipo di kosnan ta tuma lugá? Ok. Ba pone bo bo ponensia. Mi a duna mi pensamentu uni. Mi ta spera ku ora ku Richard bini ku e por yuda e pueblo aki pa e sakele, I mean sa sakele pa nos kita e odio i rabia ku ta reina riba e dushi isla aki. Masha danki ku bo a permití mi No, klaro, mi ta permití bo tur bia. Bo tin ku, loke abo mi ta pidi konseha Ibi, un un bon amigu di mi, mi sa ke ta preokupá, mi sa trese nan, tin bia e ta trese kos dilanti ku a wòrdu bisá kaba. Loke so mi ke konseh'é ta pa e bai purba den su soledat di buska drechi ta dikon e kos ke a yega. No bisa so ke tei. Dikon? Tin un motibu ke el a bin. Tin un motibu ku diripiente un Boneiru, manera m'a kanta, a laga e kantika di mi amigu, a lubida su nomber awor aki, ku m'a kanta Boneiru, kuna di trankilidat, kuna di honestidat. Kiko? Tin un momento na Boneiru, e isla dushi ku mi a bin biba 45 aña pasá, tin un momento ku kos a bòltu. Kaminda el a krea un divishon den e pueblo aki ku ta hasi difísil pa nan por komprondé otro riba sierto kosnan. Bo tin mester ta di akuerdo ku otro riba tur kos. Anto pa tòg traha dilanti. Ami, den mi, den mi momento di sindikalismo aki, por ehèmpel di Bonlab, dos, tres polítiko, tantu di koalishon i di oposishon, a puntra mi ki ta e yabi ku mi por a trese, e yabi mi ainda ta trobe meskó, ki ta e yabi ku mi por a trese tur e polítikonan huntu den un diskushon i pa pensa i aktua den mesun direkshon. No solamente pensa, actua tambe den mesun direccion. Entonces, esey, esey ta, hasta nan a puntra mi con ta posibel cu door e diferencia den sindicalismo por a logra cu tin for di 2012 un union den sindicatonan. Cu awor aki tambe e union no ta full, ami no ta, mi no ta, mi ta consehero, pero E punto ta, mi a yega bisa na mil y un ocasion, union no ta un palabra no. Union tin contenido. Un homber cu un muhe ta cera union, no solamente pasobra nan gusta otro of nan tin sex bon, subi cama, drumi dushi cu otro. No, pasobra nan tin un Meta komun, kaminda e hòmber ta mira den e muhé i e muhé ta mira den e hòmber, ku nan dos huntu por forma un union pa krea un famia duradero. Ta pa e motibu ei un famia ku tin ku tur su kosnan aden, ariba, abou, bia malu, pleita, etsetera, ku ta dura Hopi largu, sinkuenta aña, sesenta aña, nos tur ta apresiá. Pasobra nos tur sa, nos tur sa ku e union será sinkuenta aña pasá, su base no tabata den kama. Su fundeshi no ta pasobra e mucha muhé ta bunita. Su su fundeshi no tabata pasobra e gai ta un gai tur hende ta gust'é. Su fundeshi no tabata ta ku e muhé òf e hòmber òf tur dos ta hasi bon sèks riba kama. E fundeshi tabata ta ku nan a komprometé ku otro, ku nan dos ta bai sirbi un meta, lanta un famia. Caminda yu a ta aparece pa educa pa e futuro di nan ta garantisa pasobra nan sa cu nan dos ta muri pero door di uni ke meta ey nan sa cu nan ta bay laga atras simianan cu posiblemente lo keda carga nan mes pensamento. Un pais ta mesco. Un gobierno ta mesco, sea ta bo so of bo ta den coalicion, bo meta no por ta bo goso di cuater aña. So goso di cuater aña bo ta haci masha facil. Bo ta bay seca un homber cu cen, bo ta bisa, bo dami cen, mi ta pasa e ley aki pa abo. Pero e goso ta cu ora cu bo despues di cuater, bo tin cu cuminsa sali fecha punto di bista despues di cuater aña bo ntey. Pasobra ta kuater aña bo a pidi pa bo pa bo ta ei den. Ku despues di kuater aña bo tin, kiko bo ta bai laga atras? Pa esun ku ta sigui bo por sigui konstruí riba e fundeshi ku bo ta pone. Esei si bo si bo si bo logra den bo mes, anto esei ta nifiká ku bo no tin mag di wak pa bo mes. Esei ta nifiká ku bo no tin mag di mira pa bo mes bienestar. Esei ta nifiká ku bo no tin mag di bisa tende, no, ta basta, mi ta dal un betro, mi a traha masha hopi. No. E ta nifiká ku bo mes Abo, no ami, abo a disidí presentá dilanti un pueblo, bisando e pueblo, Tende, ku mi konosementu, mi kapasidat, mi amor, mi pashon p'e isla akí, mi ke wak pa mi so, pero mi ke wak tambe pa mas hende. Anto, si nos logra Kada hende, pasobra bo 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 no por hasié pa tur hende, pero si bo logra ku e mayoria di nos polítikonan ku ta bai riba lista, ku ta forma gobièrnu i nan no ta hasié a base di vengansa, di bisa tene esei mi ke mir'é sinta ei den. No, bo tin tabata disidí ku bo ke mir'é sinta ei den. Of e otro ta bisa mi ta vota p'e pasobra ta mi ruman di infancia. Anto ke pasa ku ta ruman di infancia? Si e no por goberná, e por goberná. E por ta bo tata mes, pero si e no e no sa kon goberná, e no ta goberná. Pues, poko poko, poko poko, ami tin masha pasensia, p'esei ya mi a skohe profeshon di meneer di skol, poko poko, e ta dura largu. Tiene ta bisa bo tambe den sindikalismo, pakiko sindikato? Ate gai ta paga mi vakansia uitkering. Mi amigu, mas skibi awe, bai lese. Tin hopi kos ku si nos no hasi huntu, abusu ta drenta den bo komunidat. Anto kada hende tin mag di husga na su manera. Mi ta bai trese un tema tambe ku ta kuminsá bira tema di diskushon, pero promé mi tende oyente. Oyente bo ta lia. Norwin ta mi mes trobe, tende, bo sa kiko e pueblo aki ta bisa mi ora mi ta riba kaya, mi ta topa nan, mi ta kombersá ku diferente hende, nan ta bisa mi ora ku oposishon bin ku algu bon, ke men oposishon ta trese un plan bon dilanti pa pueblo, ta nifiká algu pa yuda e pueblo, ke men oposishon, anto ora ku esunnan ku ta den gobièrnu bai kontra, di e proposicion of e e locual e plan cu oposicion ke trece padilanti pa e pueblo, anto e hende ta bisa mi ta ken ta sufri, no ta e politico cu ta cobra su salario tur fin luna of hendenan cu ta traha den gobierno ta cobra, esun cu ta sufri ta e pueblo, pasobra e plan ta bon pa e pueblo pero solamente ta oposicion ta bin cune, anto esunnan cu ta sinta den gobierno ta bay contra di e plan. Anto e ora e pueblo no ta haña e lokual ku e mester. E men di komprendé kon hopi mi ta splika bo kon nos ta biba kontra otro, anto nos ke hasi polítika pa e pueblo. Nos ta kontra otro riba pueblo su nesesidat, pero nos ke hasi polítika si pa pueblo vota pa nos pa nos bai sinta den gobièrnu. Kon bo ta haña e kos ei? 100% mi ta bai splika, purba splika bo tambe da dikon e ta sosodé. Ama tra 12 aña den oposicion. 12 aña den oposicion. Bo por haci dos manera den oposicion. Bo por sorprende den un reunion di Eilandstraat tur sobra door di yega mustra con bon abo sa e cos y bo ta presenta bo mocion of bo ta presenta bo proposicion. 99.9 por ciento kere mi e coalicion ta bay contra dje. Anto ke coalicion ta haci? E ta kue e cos cu a bay haci ey, e ta draai rond, despues dos of tres reunion e ta bini bek como su proposicion. Pasobra e ta politico e ta. Anto ora e bini bek cune como su proposicion, e ta pasa naturalmente pasobra e ta mayoria. Anto e ora ei bo ta bai haña ku e ta bai skor, den bon papiamentu, e ta bai broma ku pluma di bo. Anto e ta gana voto tambe. Anto nos a ke vota rabia bisa, pero e homber tabata kontra mi a pasá, ata pueblo pone vota p'e. Esei ta e wega polítiko ku ta wòrdu hungá. Anto nos tambe, esei tambe nos mester bira sabí den dje. Oyente bo ta lia. Oke. Ok, kiko, kiko, a base di e konosementu ku mi a kaba di bisa bo ku nos a haña, nos tabata aserká, ami ku Gijsbertha tabata hasi e otro. Pafó di Eilandstraat, pafó di e sala ei, nos ta topa otro sosialmente, nos ta dal drinks, nos ta kòmbersá ku otro, nos ta kome un kumida ku otro. Wardami, oyente bo ta lia. E nochi ta Giovanni Salzberg. Awor bo kabe tochi un bon punto, kuenti ora e nan bin traha hende ta abusá i nan. Ta p'esei mi splika Santana djabièrnè, un ta ba kuenta di di hende nan bin hopi no. Wak, ku nos ta paga tiki sèn ku hende ke ta bin asina igual kontra tisa abusá den nan, Anto ora ei, ba ba komprendé kiu mi menti? Sí, sí, 100%. Awel, pasó un poke la hasi kon ei, pasó, wak, ami ta pensá wak ora kiko mi a bisa ku e bringa kontratistanan, e sindikatonan drenta den e kontratistanan, ma mira kuan sèn nan a paga hendenan. Mester hasi tipikonan asina i busa kon, pasó hendenan keda abusá den e anochi. Ami, wak, ami mi manera bisa, ta riba mi mi a bini drai, pasó tur hendenan ta abusá di hende. No, ta tin rason. Ma ma skibi awe tambe tin hopi hopi abuso den lugar. Ok, pero si mi ta bini bek riba e pidi tambe. Mi bai bek riba loke Boy a bisa, pasobra e Boy tin rason. Kiko nos tabata hasi komo oposishon ora nos a sinti e wega ei? Dos ora nos ta tin, dos kontra seis. Ke men pa definishon mihó bo keda kas pasobra ki ora bo bin ku un proposishon nan ta vote bo out. Loke nos ta hasi den e momentonan informal, kaminda ku no tin skormentu, kaminda no tin bromamentu, kaminda no tin bati man riba pechu ku ta mi a logr'é etsetera, nos tabata trata di konvensé nos koleganan ku ta den koalishon pa realisá ku loke nos ta tresiendo tin bondat, loke nos ta tresiendo tin benefisio pa komunidat, loke nos ta tresiendo ta pone ku e komunidat ta bai dilanti. Mi ta duna un ehèmpel pa tur hende komprendé. Ora ku kon mi por a logra pasa ku tur maestro di skol i tur mucha ta wòrdu sigurá na Boneiru? Pasobra nan ta eksistí. Anto, pakiko? Pasobra m'a skucha i m'a mira kon meneer di skol, ora awaser a kai kon un mucha a kore den e skol San Dominico bieu. Na ora ku e tin para den rei, na ultimo ora el a pidi jufrou pa e por kore bai wc. Tur hende konosé San Dominico, e wcnan ta pafó. Ora el a kore bai, el a slep dal su kabes den e pòchi. Ora i be Kòrsou, nan a bisa danki Dios a trese Kòrsou, pasobra e sla ku el a haña por a pone pa resto di su bida e ta keda inbálido. Ke un hende mester paga e ora, ken lo ta tin seguro? Mi a duna un otro ehèmpel, so mi a traha na skol San Bernardo, ora di pousa muchanan ta hunga vòli, nan ta skòp bala. Awor e skol ta riba e kaya prinsipal di Boneiru. Sera boso wowo i skucha ke mi ta bisa bo. E bala ta dal den kurá bai pafó. Un mener ta kore for di mester direkshon di misa òf di otro banda, no ta importá di unda e ta bini. Dor ku e bala ta bini riba su den su wishil, e ta kue su stuurwiel kita. Subi asera, dal un tata di diesdos yu mata. Skucha bon ke mi ta bisa bosan pa bosan komprondé kon bida ta funshoná. 12 yu e hòmber mester a kria, el a muri. Ken ta pag'é? M'a bai serka si meneer Linkels, ku ta nos hefe di skol. E di ku mi, Si, bia pasá, anteayer laia defuntu Buchipo na su porta di skol, deurwaarder, ku un bedwangschrift, pasobra tal mucha a kibra brasa, a bai hospital, nan sa ken ta pag'é. Dus el a bin sega Linkels. So Linkels ta kabes di skol. Dus nan ta kohe Linkels awor personal ku tin ku paga. Mi di no por. Dus señor mi a purba ku e ehèmpelnan mi ta duna abo ku ta skucha mi, mi a duna e mesun ehèmpelnan i mas na mi koleganan ku no ta den koalishon, so den oposishon mi ta. Pero nan a komprondé. Anto ora ku a bini e pensamentu pa gobièrnu sigurá tur mucha i tur maestro di skol na Boneiru riba e kaminda mas kòrtiku di bai skol i e kaminda mas kòrtiku di bai kas, nan ta wòrdu, nan ta yama e WA-verzekering, Wettelijke Aansprakelijkheid. Dus pa lei bo por pone nan personal responsabel. El a pasa. Pasobra rei m'a purba konvensé ku argumento pafó di Eilandstraat pa mi no hasi doló na nan ego, pa mi no hasi doló na nan kon ta yama proudness, nan nan orguyo ku ya te hòmber di oposishon a tresé awèl mi ta bai di akuerdo kuné. No, m'a konvensé nan i el a pasa unánimamente dos miembro di mi, pa boso. Un miembro di Democraat y seis di UPB. El a pasa. Telbo NV a pasa asina. Fundacion Wega y Number a pasa asina. Trece KLM a pasa asina. Klein Bonaire a cumpra Klein Bonaire. Mi tin, mi tin un monton di ehempel cu mi por duna. Oyente por ta lia. Sí, bon tarde, señor Noche. Feliz semana. Dal bai. Ta meneer Santana. Mi ke papia riba un tema ke ta preocupante y ta preocupame personalmente a mi mes. Dikon mi ta bisa mi mes? Mi sa ke abo tambe hopi hende dentro di komunidat ke mira siempre ke komunidat ta lucha i ta traha pa e bienestar di komunidat kinan en general, no pa un grupo so. Anto loke mi a mira ke a pasa e seman aki, e fin de seman ta algo preokupante, donde bo ta mira ke hende ta bringa entre hende manera bo a trese en bo disertashon algun minuto pasa einan. Anto mi ta kere ke nos tin ke tuma esaki na serio, nos tin ke wak donde ta e problema, prinsipalmente pa nos hentenan ke ta sali en kaya fin de seman puedo na un bon ehemplo, pero no ta pa e familia de nos komo Boneiru, pero tambien e familia ke ta visita nos. Anto mi ta kere ke esaki ta hopi preokupante loke a pasa i mi ta kere ke diferente organisashon ke ta representá diferente grupo dentro e komunidat akinan, mi ta kere ke nan tin ke bin hunto manera nos hasiele en e 2002 pa 2000 no pa 19 95 Comenzando ainan donde bo ta mira que bo tin que comenzá a pone fundeshi y comenzá a busca digamos que hubentud puede disipar su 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 nervionan, que nan por papia con hende, que nan por tin deporte adecuado, que nan tin dirigente que por guiele. Pues tin hopi cos que e comunidad kinan tin que pone atencion ariba dje y sinceramente amigo Noche mi ta un tiki preocupa. Mi sa ke e año 19 90 bin ariba mi sa ke abos sa di esaki donde diferente grupo tanto local pero tambien persona descendiente di afo nan tenia un revancha formal en kaya anto mi ta teme ke despues di djasabra aki e kos aki por bin de nobo anto loke mi ke aprovecha e programa akinan y la oportunidad pa yama tu hende keda keto, calma bo tension, si bo tin un problema bo con hende que por aconseha bo o por digamos papia con e otro banda o e otro familia pa e cos aki no sigui escala. Es decir, ami ta bisa tu hende keda keto, ban lucha pa e Boneiru que no tur kier, pa un familia que no por laga un legado de nan, pa nan. Pa ora Boneiru por sigui krese pero den un forma disipliná, manera simpel i manera tur hende antes taba kere en esaki i i bo sa masha kumi ke diferente músika de lo antepasado de nos manera Nemencio Winklaar i diferente otro hende siempre en su kantika nan ta trese cosa positivo. Elma Santiago y tur e tipo de hende aki, mi ta kere ke nos tin ke valora tur el esfuerzo de nos grandenan, anto nos tin ke wak kon nos ta bai resolve esaki lo mas lihe posible. Y pa ultimo mi kier bisa esaki, tur hende ke ta en cierto organisacion pa tene cargo honorifico y no por comparti y conversa con bo hende que abo ta representa, mi ta kere que nos ta hopi leho for de cas. Mi ta kere que tur ora cu un organisacion ta wordo forma, ta pa bo como lider manera bo a bisa, no un lider que kier tene un cargo honorifico y haci un fiesta y bebe y junta e hende, esai no ta un lider. Un lider ta que por cree en algo que por traer beneficio pa nos tur como comunidad. Masha danki. Danki. Bon, el a duna su punto di bista, mi ta bolbe ripiti, pa nos comunidad manera ta creciendo acelera aki, cu hopi hende riba nos isla, hopi cultura, hopi pensamento, nos mester, e ta, e ta duro Pero e ta exigí pasenshi, e ta exigí scucha, anto e ta na den scol mi a siña, nan ta yam'é den den wiskunde gemeenschappelijke delen. Kico ta comun cu nos tur tin? Stop di wak loke nos no ta comun cu otro, anto gasta nos energia. Si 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 di si di dies cos. Tres nos tin komun, shete nos no tin komun. Bo no ta kere nos lo mira adelanto si nos tur traha riba e tresnan ku nos tin komun? Klaru! Wak, ami por divulgá tur loke ta pasa den reunion di Eiland Saba, pasobra ta reunion será. Pero tur hende sa ku tur organisashon ku tin di haber ku Bon Lab a para riba insistensia di sindikalismo, a para tras di tene Bon Lab abrí. Rumannan, úniko ku mi bisa bosan, ta forsanan maligno so por stroba tur e organisashonnan, inkluso nos, pa tòg keda riba e liña di ku Bon Lab lo mester keda eksistí bou tende bon bou bou di e kontrakto ku VWS. Pasobra no por stòp Bon Lab di eksistí pasobra e por sigui eksistí si esei. Pero e motibu ku Hulanda duna òf mihó bisá e motibunan ku sierto hende a duna pa stòp ku Bon Lab no tabata benigno. Nan ta sali ora pa ora na kla. Pero dikon? Pasobra ni oposishon no a kue koi tene pa bati gobièrnu mata. No. El a kue koi tene bisa gobièrnu mi ta yuda bo analisá, sindikato ta pidi mi ta yuda bo analisá, anto huntu Nos a disidí kaba ku e lugá e lugá ei mester keda eksistí, anto huntu nos a traha un strategia kon ta hasié. Anto e e ta tin bia ta difísil pasobra un bia mas bo tin ku pone bo ego un banda, bo tin ku pone loke abo tin un banda. Anto na Boneiru mi ta mira poko poko un desaroyo ku no ta sano, kaminda e desaroyo ta nan ku nos. Ke tu bai? No no solamente den polítika. Pero bo ta mir'é kada bia di nobo ku no tin espasio, aparentemente, pa dos hende ku ta pensa kontrali sinta na mesa ku otro. E ta parsé mi manera Rusia kontra Oksidente. Un tin espasio pa Merka ku Rusia sinta ku otro, tur dos ku poder, pa salba e planeta aki. E ta manera, bo ta mira e wok tambe, abo tira prome bom di atom, mi tambe ta tira esun di mi. Bo, tir'é no. Nos tur lo muri, nos tur lo peresé. Kita e problema awo? Kita e solushon? Ken a gana? Oyente bo ta lia. Sí, Norwin, skucha un kos aki, no. Esaki ta un otro bèrdat. Kon Yonchi Dordelina ta sintié, kon Ramasito Boy ta sintié, Pa e politica di antaño cu nan a hiba cu poti shelu lo habri derecho igual cu paspoort hulandes mirando e resultado ora cu gobierno hulandes a tuma over Boneiru cu nan tin cierto responsabilidad cu Boneiru ta prome hende cu nan a pone un banda ta señor Yonchi Dordelina e lugar cu la trae nan Plan pa kue sere e laboratorio ai ta Yonchi Dortolino su proyekto. Ramasito Boy, esun mas tristu den e historia di politika na Boneiru, pa ku Hulanda nan a pone dies aña ku e no por hasi nada boy investigashon. Anto e otro politikonan ku ta sigui, e antisonan ku ta sigui grita mas den Hulanda, Parti Hulanda, anto yunka mas nan no lo siña ki mentalidat e makamba hulandes tin ku politika, ku su sistema di pensa pa ku e islanan aki, foralmente Boneiru ku lokual ku ta pasando awor aki. Yunka James Kroon lo siña, ni Aru Shingashu lo siña, ni esunnan ku lo bin despues lo siña ku ta ku ken nan ta deal. Mirando Tur e lokualnan ku ta pasando ku nan antecesornan, ku Hulanda, ku politika, ku opreshon hulandes, kiko a pasa ku nan riba e teritorio di Bonaire aki. Nos mester siña e realidat di bida pa nos por bai dilanti. Anto net esei nos ke siña. Nos ke alabá Net esun ku ta kontra nos, ku ta pensa kontra nos, ku ke tuma tur nos kosnan over pa nan bai disidí i lokualmente ku ta pasando awor aki ta nan ta deal wil, pero nos ta blòt ta keda alabá nan numa. De koi ta sumamente un tristesa. Ja, bon, mi ta bolbe kontestá. Bo eigenlijk un kontesta e ta parse simpel, pero e ta mas kompliká. Bo tin dos opshon. Anto e opshonnan ei a wòrdu establesé no pa mi. El a wòrdu establesé promé ku mi nanse, basá riba historia di humanidat. Tabata na momento ku na añanan kuarenta, e añanan kuarenta ku di dos guera mundial, nashonnan ku no kier pa e kos e ripití, kaminda un pais ta drenta i abusá dje otro, kaminda un pais ta drenta i ta determiná kiko e otro mester hasi, Nashonnan Uní a uni forsa pa stòp e proseso ei den dos sentido. Sentido unu tabata e sentido real, kaminda den Europa un pais a disidí ku su rasa komo hende blanku, wowo blou, kabei manteka ta e rasa eskohí pa Papa Dios, lain pone un tiki bruto asina ei. Anto el a disidí di eliminá tur otro rasanan ku no ta meskó kuné. Banda di esei, El a disidí di eliminá hende grandi, hende bieu, hende pasobra e pa nan p'e hende bieu no ekonómikamente no tin niun balor mas, e no ta produsí mas, i hendenan mankaron, nos ta usa den papiamentu, pasobra tampoko ta produsí. Oke, ora ku a bisa e meneer ei, bo ta loko, nos ta para bo. A bini un otro palabrashon, ku tur esnan ku a kai bou di e bener ei mester a bisa, Tene, nos ta salba bosan for di dje, pero bosan tin siglo ta kometé mesun kos. Pasobra bosan tambe a drenta den otro paisnan i kue nan prezu i hasi nan prezu den sentido no no violento, pero hasi nan bosan kolonia. Anto nan a palabrá ku otro. Kesunnan ku ta bou di mando di esnan ku a kolonisá nan, de fakto dos opshon nan tin pa nan tin mester ta bou di dje mas, bira independiente, entonces nan ta kibra tur relashon ku nan ta tin, òf nan ta integrá. Integrashon ke men nan ta akseptá ku e grupo ei ta bira nan gobièrnu, nan struktura. Tanten ku bo pueblo boneriano no haña e di dos oportunidat pa skohe kiko realmente e ke, bo ta haña e struktura ku ta kani, nan a bisa ni kari ni piská, un biaha ta na bo fabor, un biaha ta na otro fabor. Enton ke ta sosodé den bo pais? Pasobra e kolonisador ta sabí, e sa ku den bo pais tin un grupo ku ta kere den dje, e grupo ku ta bisa brasa bo, etcetera, etcetera. Anto bo tin un grupo ku no ta kere den dje, ku ta e grupo ke ta independiente, e grupo ke tin mas outonomia, etcetera. Dus tanten ke por tene e dos gruponan e kontra e otro, nunka bo por haña klaridat. Oke, Yonchi ku Ramosito, nan a skohe den nan tempu na 2004 ku segun nan tabata e mihó opshon ora Antias kibra. Nan no a skohe ni pa independisá, bira independiente, te awe nuenen ke skohe pa esei, nuenen ni ke papia riba esei, pasobra nan ta bisa, oh, boneriano no por nada, boneriano no tin nada, boneriano no, etcetera, no, boneriano, esei ta un hecho, si bo papia di independencia te nan ta rabia ku bo, i ta, nan no a skohe tampoko integra den Hulanda. Pasobra si no Bijkerk lo haña rason. Nan a skohe bisa, tende, nos ta bira parti di Hulanda, pero ke opshon ku poko poko nos mes ta tuma kos over. Si bo a skohe p'esei, ken ami ta pa bai kontra bo si pueblo a bisa bo bo tin rason? Punto si ta ku nos ta mira den práktika ku a skohe pa e loke nan a skohe ei, anto en bes di poko poko Boneiru, boneriano, nos tur bira doño di nos propio destino, nos propio desaroyo, nos propio gobernashon, nos ta eksperensiando ku mas i mas, a mi a mei un tiki ku falta di rèspèt, e pata di e kolonisador ta drenta. Anto e ta drenta dos manera. E ta drenta usando su forsa politico, e ta drenta usando su forsa di sèn, e ta drenta usando su forsa economico, pero di otro banda e ta drenta tambe pasobra nos ta habri porta bisande cu nos no por, bisande cu nos ta, tuma numa. Nos mes ta kuminsá entregá sierto outoridatnan ku nos tin bèk na nan. Anto e polítiko na Boneiru ta hasi dos kos. Bo tin e polítiko ku ta bisa abo ku ta votadó, Bon ta mira, mi ta tin rason. Dor ku Hulanda tin awor kita, nos ta haña sèn pa kaya, nos ta haña sèn pa kiko. Nos ban brasa Hulanda. E otro ta bisa bo, Bo ta mira awor aki, nos tin aki nèchi, ban pone pèrla. Boneiru ta pèrla di Boneiru, di Antias i di Karibe. Anto bo tin sierto politikonan ku ke tu bai, huntu ku nan sindikalismo i otro organisashonnan sosial, ta bisa no por. Pero e grupo delaste ei ta den minoria. E no e no tin mayoria di pueblo su tras. Bo tin un James Finies ku ta splika na mil i un manera tur dia òf kada bia kon e ta mira e derecho di outodeterminashon. Pero e no ta haña mayoria su tras. Den su kaso natural pasobra e no a skohe pa drenta politika, mi di ku respetá esei, el a skohe pa ta un un grupo di preshon, aktivista, biaha mustra kiko e problema ta, pero e mes nunka para na kabes bisa wèl mi ke karga e responsabilidat, ma por ehèmpel manera Mahatma Gandhi, mi mes ta bai bira drenta den politika i saka Inglatera afó. Oke, ta mi ta respet'é, mi mi tin niun problema ku esei, pero loke si mi ke ilustrá ku e gruponan ku no ta di akuerdo ku loke ta pasando, nos ta ketu bai den minoria. Nos ta ketu bai di minoria ku no boy ku ta bisa tur dia manda tur hende ku no tin pasport Hulanda manda Hulanda ta boy so ta papia ki dia ta sali un grupo bisa ku firma nos ta sinku shende para atras di boy no tei oyente bo ta lia. Nochi mi ta pidi bo dispensa mi ku mi ta bolbe drenta. Dal bai. Pero tende Bo tin nochi. dos minuut. E di ok, masha bon. Mi ke pa pueblo mira no unda esnan ku a hinka nos den e struktura aki, unda nan ta? Nan ta ei. Nan ta ei, pero ni papia nan no por bin papia. No, ta bèrdat. Mi ta O eens sera ku bo. nan no por Mi bin ta eens ku bo, papia. mi ta eens ku bo. Nochi, simpel kos. Kòrda bo e gobièrnu di Boneiru, mi ta pidié Yama bisa, e tin ku bisa e pueblo kiko i se hève hasi. E tin ku No, yama pero bisa. Ibi, Ibi, bo ta pidi un kos ku no por. Ta juist gezaghebber mes ta stòp di loke abo ta hasi. Gezaghebber a pidi na pueblo stòp loke Ibi ta hasi. El a bisa tur hende stòp di bisa ku mi a hasi malu, stòp di bisa ku mi posiblemente mi ta korupto, laga investigashon saka afó. Bo ta hasiendo nèt kontrali di loke gezaghebber mes a pidi. Gezaghebber a pidi Ibis Roos, Nochi Willem, tur hende mas, stòp di pensa i trese den pueblo kosnan ku no tin prueba. Ke men gobierno di Boneiru no por bini na radio bisa gezaghebber hasi tal malu tal malu. Ta p'esei a pidi un investigashon i gezaghebber ta bai di akuerdo pa saka afó ku si bèrdat loke nan ta pretendé di dje el a hasi malu si òf no. Dus laga nos no duna poder na un hende pa kaba ku bo. Pasobra loke bo ta hasiendo aki ta masha peligroso. Bo ta pidi gobièrnu disidí riba su mes ku gezaghebber tabata robes òf no. Mañan ku Dios ke, e gobièrnu ku bo ta pidi ei ta disidí ku Ibi ta keda biba liber den Kaya Monseñor Nieuwind 32 òf e ta disidí ku e ta bisa Ibi Serou no! Democracia no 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 brua democracia. Democracia tin e e fundeshi cu si bo ta kere cu mi haci malu, mi ta inocente te ora bo prueba mi culpabilidad. Ma pero awor te riki nochi, ami cu ta un gewoon ciudadano, Sí. tende, ami ta pensa cu e nena-ki ta un wega di ley Ay, di esey ta karma. otro. E ley di karma. Laga mi splika, because ki ta un kos ku e partido ku ta na mando ta un wega di ley di karma. Anto e kos aki no, bo ta brua e pueblo aki. Esei ta duel mi, paso luga bo yuda e pueblo, bo ta hinka e pueblo den mas problema. Anto un kos tambe, ripara anochi. Semper ta Ibi Seraus ta yama, Boy Winklar, Betty, anto tata nos ta yama, anto ba ku esun Zaragoza, ta nos ta yama kada bia, bo no ta haña ningun hende ta yama, hasta mi ta yama pidi e gobièrnu un di boso òf un di boso miembronan yama bisa ku nan ta haña ke kos aki ta bon, nan ta yama tampoko. No, gobièrnu ta yama bo, nunka Masha gobièrnu yama. danki. Ok, danki. Loke mi ke sera e programa ke esaki. I mi kabe hasié mas dushi pa mi por bisa loke mi ta bisa. Tin bia keda ketu sin puntra bo ta siña mas. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.